Tervist! Minu nimi on Mihkel Seeder, ma olen VAT-teatri dramaturg ja loovkirjutamise õpetaja. Ja minu kõrval istub minu õpetaja, Siret Paju. Tere! 7 aastat tagasi rajas Siret Akadeemia loovkirjutamiskooli. Ja sellest hooajast alates annab Siret VAT-teatri raames töötuba, loovkirjutamise töötuba, mis on suunatud õpetajatele. Miks sul selline mõte tuli? Sellepärast, et ma arvan, et inimesed tajuvad maailma lugudena. Lugu on see, kuidas ma jõudsin täna kodus tööle. Lugu on see, kuidas sinust sai minu õpilane ja pärast minu kolleeg. Ja lugu on see, kuidas sündis Tallinna linn. Ja igas loos on olemas sündmused, konfliktid, tegelased, dialoog ja suhted. Ja sellest lähtuvalt ma arvangi, et see on huvitav info õpetajatele, et niimoodi mõeldes saab edastada tegelikult igasugust õppainete sisu. Ja see on väga tore, ma olen ka lugudeusk inimene, aga mis moel sa kavatsed õpetajate lood kokku viia? Läbi mängu. Asoo. Ma arvan, et mäng tõesti on kõige parem moodus õppimiseks, et kui väikesed inimesed õppivad läbi mängu, miks ei peaks siis suuremad inimesed ja päris suured inimesed õppima läbi mängu. Et loovkirjutamine on väga põnev moodus, kuidas haarata inimesed kaasa, haarata osalejad teemasse ja läbi selle omandada uut informatsiooni ja aine sisu. Jah, mõned töötoad oled sa juba õpetajatele annud, kuidas on läinud? No, ma tõesti olen proovinud need töötoad teha hästi, hästi mänguliseks ja need on läinud väga hästi. Ma pean ütlema, et aega, et ma olen tajunud mõningaid skeptilisi pilke, et töötoa alguses, et kui näiteks on kohal, ütleme, matemaatika, kodaniku õpetuse, ajaloo, geograafia, kehalise kasvatuse õpetajad, et siis nad võivad mõelda, et noh, hästi tore on tõenäoliselt see loovkirjutamine, aga mis minul sellest kasu on. Ja siis läheb töötuba edasi, me teeme mingeid harjutusi, me arutleme mingite teemade üle ja järsku kõik need õpetajad mõtlevad välja väga lahedaid ülesandeid, mida oma tunnis oma õpilastega teha, nagu see oleks kõige loomulikum asi üldse. Nii et selles mõttes see oli mul küll hästi julge hüpotees, mille ma püstitasin siis, kui ma selle töötoa kirjelduse kokku panin, aga see on igati leidnud tõestust. Õpetajad on väga hästi saanud kontakti sellega, mis minu töötoas toimub, aga mina jällegi olen järeldanud, et Eesti õpetajad on väga loomingulised selles, kuidas nad juba oma tööd teevad. Nii et see, mis minu töötoa sisu on, see on läinud neil kuidagi loomulikult kasutusse ja tagasiside on ka hästi positiivne olnud, et juba õpetajad rakendavad ja ütlevad, et õpilastele väga-väga meeldib. No väga põnev. Ja täpsemat informatsiooni selle töötoa toimumise sisu kohta saab VAT-teatri koduleheküljelt.